Ech begréissen Iech häerzlech hei bei adr Tëlee. Fir des parlamentaresch Rentrée si mer nees mat enger neier Sendung fir Iech do. An hei sinn d'Titele vun dëser Emissioun. An der Affär Gaardenhaischen ass elo och d'Demissioun vun der Ëmweltministesch Carole Dieschbourg net méi auszeschléissen, dat nodeems d'CSV an der Chamber nei Revelatioune gemaach huet. Wéi d'ADR dozou steet, gesi mer elo gläich. Weider maachen amplaz weidermaachen, dat war déi dach speziell Iwwerschrëft vum Staatsminister senger sechster Ried zur Lag vun der Natioun. Mir ginn dorobber an a soe firwat déi fir d'ADR dës Kéier lamentabel war a presentéieren Iech eis Siicht iwwer d'Natioun. Déi lescht grouss Klimamaniff an der Stad war de 27 September. Déi jonk Manifestante si vu Vertrieder aus der Zivilgesellschaft ënnerstëtzt ginn. Wéi en aktive Lycéesproff zu der Friday for Future Beweegung steet, gesi mer elo gläich. Mat déi schlechste Ried zur Lag vun der Natioun, déi jee gehale ginn ass, zënter de Gaston Thorn, bloe Staatsminister, dëse wichtegen Exercice an de siwwenzeger Joren zu Lëtzebuerg agefouert huet, Dat wéi d'DP an der Regierung wor. Déi Kritik huet een op alle Fall méi dacks héieren, nodeems de Xavier Bëttel seng Ried dësen 8 Oktober am Chamberplenum zum Beschte ginn huet. Dobäi war de gréisste Feeler vum Premier deen, datt hien den dréngendste Problem vum Land quasi ausgeklamert huet. Déi ëmmer méi akut Wunnengsproblematik am Land war dem Staatsminister nëmmen e knappe Saz wäert. D'Logementsproblematik ass net geléist an déi verschidden Initiativen, den Effort vu Staat a vu Gemengen, deen amgaang ass, fällt méi ewéi e puer, fëllt méi ewéi e puer Paragraphen a menger Ried an e puer Minutte vun Ärer Opmierksamkeet. Ech léise mech dofir bewosst vun deem Modell. Fakt ass, Zënter Gambia 2013 un der Muecht ass, sinn d'Logementspräisser ëm bal 50 Prozent an d'Lut gaang. Den Här Bettel huet bei senger Regierungserklärung 2013 gesot, Fir de Problem vum Logement bäizekommen, huet dës Regierung sech vill virgeholl. Kloer ass awer, seet hien, datt mir eis vun dëser Politik en neie Schwong an der Logementspolitik erwaarden. Här President, wenn ech elo kucken, wat déi nei Regierung dann an deem Schwong do fäerdeg bruet huet, da muss ech soen, Deen eenzege Schwong, dee mer an deene 6 leschte Joer erlieft hunn, dat war eng Rekorderhéijung vun de Präisser am Logement. Et sief, datt een nach géif en zweete Schwong derniewent setzen, nämlech datt mer a 6 Méint, a 6 Joer 4 Ministere vum Logement haten. Och dat ass e Schwong, dee beweist, wéi dichteg dës Regierung ass. Datt déi sozial Problemer vu ville Mënschen am Land ëmmer méi grouss ginn a mëttlerweil knapp 20 Prozent vun der Populatioun un der Aarmutsgrenz liewen, war dem Premier kee piipches Wuert wäert. E Staatsminister ka sech net dervu léisen, fir hei an der Chamber iwwert d'Problemer vum Land an de Leit ze schwätzen. Hie ka sech just vun senger Fonctioun als Staatsminister léisen. An dat wier dat Bescht, Wat dem Land kéint geschéien, wenn hien an seng Regierung géifen zeréckzéien, sech giffen demissionéieren an de Wee fräi maache fir de Neiwahlen. Well nach, jo, Dir laacht, vill Leit am Land, vill Leit am Land laachen net driwwer, déi kënnen, déi kënnen den Dag net erwaarden, wou dës Regierung un, well nach 4 Joer, well nach 4 Joer Gambia, Här President, Kënne mer eis einfach net méi leeschten. Aneren Thema, dee gefeelt huet, war d'Lëtzebuerger Sprooch. Där hir Wichtegkeet géif vun der Regierung net unerkannt. Dobäi wär et dee wichtegsten Integratiounsfacteur, deen dozou bäidréit, datt et net zu Parallelgesellschaften am Land kënnt. Fir déi vill Kulturen aller Aart, déi mer am Land han, do muss ee gemeinsamen Nenner fonnt ginn. An op där Achs solle mer ons all mënschlech erëmfannen, an dat ass nëmmen eis Sprooch. An déi soll och zréckbehale ginn. A wann dës als Basis zréckbehale gétt vun der Integratioun, dann ass de friddlecht Mateneen am Land an dëser Achs garantéiert. Wéi dann nach mam Dossier vun de sougenannte geheime Casiere verfuer ginn ass, wär net akzeptabel an absolut net am Sënn vun den Dateschutzbestëmmungen. Mir hunn klipp a kloer a systematesche Mëssuechtung vum Gesetz. E Minister ass net responsabel, wann en dee Constat mécht, mee en ass responsabel, wann dee Constat gemaach gëtt, e weess et an en ënnerhëlt näischt. A grad wann en drëtte Pouvoir, d'Justice, déi Gesetzer net anhält, dann ass dat fir eist Land a fir eist Vollek eng extrem grav Situatioun. An do muss onofhängeg vu richtegem a wichtegen Nobessere sofort eppes geschéien. An ech si frou, datt de Minister Bausch an der leschter Kommissiounssëtzung och dat doten als Constat geholl huet. Et gëtt Mëssbrauch, et gëtt Violatioun vum Gesetz an domadde muss Schluss sinn, soen ech Merci. Mir bleiwen an der Chamber. Am Kader vun der Affär Gaardenhaischen huet d'Ëmweltministesch Carole Dieschbourg en Donneschdeg am Plenum eng Deklaratioun gemaach. D'CSV-Oppositioun an der Persoun vum Michel Wolter huet nei Dokumenter a Fotoen virgeluecht, déi beweise sollen, datt d'Ministesch sech net korrekt verhalen huet. Dës Piècen huet den Deputéierten un de Parquet weiderginn. Am Fall wou sech dës Reprochë confirméieren, misst der adr no d'Ministesch demissionéieren. D'Carole Dieschbourg ass am Kader vun hirer Deklaratioun op der Chamberbün net ganz iwwerzeegend eriwwerkomm, sou vill steet fest. An dësem Fall awer vum Gaardenhaischen hunn ech fir maximal Transparenz gesuergt an ech hunn mam Accord vum Betraffene méi Informatiounen ëffentlech gemaach, wéi d'Gesetz et virgesäit. Csv huet dogéint de Récktrëtt vun der Ëmweltministesch gefuerdert. Dës Ministesch huet am Dossier Ëmweltskandal Gaardenhaischen an eisen Aen op der ganzer Linn versot. Prozedural, legal a politesch. Wéi e gringe Fuedem zitt sech de Favoritismus vun engem Parteikolleeg duerch den Dossier. E grousse Skandal an engem Naturschutzgebitt sollt vertuscht ginn, vu weem och ëmmer. E klenge Skandal ronderëm e Gaardenhaischen net un d'Ëffentlechkeet kommen, well et net de richtege Moment dofir war. Dir, Madame, Äre Ministère an Är Verwaltung huet passiv a verschiddener aktiv dorunner matgeschafft. Wéi hutt Der esou schéi gesot, et konnt ee jo net wëssen, datt dëst politesch géing ausgeschluecht ginn. Dofir géing ech Iech bieden, selwer ze agéieren an déi selwecht Konsequenzen ze zéien, wéi Äre Parteikolleeg dat gemaach huet, am Interêt vun der Kredibilitéit vun der Politik. Der adr no sinn déi Gréng als Regierungspartei ëmmer manner kredibel. Ech wëll awer soen, dat ech prinzipiell bei der grénger Partei midd sinn, dat ausgerechent déi Partei, déi eis d'Ëmwelt ëmmer ënnert d'Nues hält, ëmmer virun Aen hält, wou Der wëllt, dat déi eng laang Lëscht huet vu selwer schwéieren Agrëff an d'Natur. Eng onendlech, den Tramsschapp, de Futtballstadion, d'Beem, déi wechgemaach goufen um Glacis, elo op anere Plazen. An hei am Studio begréissen ech elo eisen ADR-Deputéierte Fernand Kartheiser. Nei Revelatiounen also vun der csv am Dossier Gaardenhaischen, sou datt een elo kann vun enger Affär Dieschbourg-Traversini schwätzen, oder Traversini-Dieschbourg, ne? An jo, do froe mer de Fernand direkt, ëm wat et eigentlech elo prezis an dëser quasi neier Affär elo geet. Jo, ech mengen, hei sinn e puer Grondprinzipie vun eisem Staat, déi um Spill stinn. Mir hunn hei e Fall, wou wahrscheinlech Favoritismus oder Nepotismus, Vetternwirtschaft am Spill ass. Esou gesäit et am Abléck aus, datt hei e Mënsch, well et e Parteikolleg ass, favoriséiert ginn ass géintiwwer enger Situatioun, déi aner Leit och géinge gläich erliewen, well se en Dossier un den Ëmweltministère riichten, awer net géingen d'selwecht behandelt ginn. Dee Prinzip, dee Grondprinzip vun der Égalité des citoyens devant la loi schéngt hei verletzt ze sinn. Mir wëllen Hygiène an der Politik. Mir wëlle sou eppes net opkomme loossen. Mir wëllen net, dat wéi beim George Orwell, All animals are equal, but some are more equal than others. Dat wëlle mer net. Mir hätte gär, dat dat Gefill vu Gerechtegkeet, wat an eiser Gesellschaft muss bestoen, kredibel an der Politik vertruede gëtt. An ech mengen, dat d'Madame Dieschbourg dat am Abléck einfach net méi kann. Jo, dofir, ech mengen, dat interesséiert am Moment jiddwereen am Land, Wéi probabel ass dann elo dee Récktrëtt vun der Ëmweltministesch? Also, d'Madame Dieschbourg, duerch hir Behuelen an dëser Affär ass fir d'Regierung en doudegt Gewiicht ginn. Ech mengen, et ass schwéier, si kuerzfristeg ze ersetzen. Ech gleewen net drun, datt se sech an der Politik nach laang hale kann. Mir hu jo elo eng Enquête vun der Justiz, et weess een nach net, wat do erauskënnt. Et ass einfach esou, datt eng pro forma Solidaritéit am Abléck nach existéiert an der Regierungskoalitioun, mee ech mengen, et weess jiddereen, datt d'Madame Dieschbourg kee staarke Member méi vun der Regierung ass, mee datt si ugeschloen ass an datt et sécher gutt wär fir si an ech mengen fir déi ganz Regierung, also och fir d'Politik hei am Land, wa se géing de Schrëtt maachen an och zrécktrieden. Nach just eng lescht Fro, Wéi sinn dann iwwerhaapt dann elo déi eenzel Positiounen vun deenen anere Parteien an der Chamber? Jo, also ech mengen, csv an adr sinn déi zwou Parteien, déi ganz aktiv deen Dossier verfollegt hunn an och de Moien déi de Récktrëtt an d'Spill bruecht hu vun der Madamm Dieschbourg. Dann hu mer d'Regierungsparteien, déi ganz schwaach Argumenter hu fir si ze verdeedegen. D'DP spillt ëmmer déi Kaart vun der Justiz. Si seet, Majo, mir hu elo eng Enquête judiciaire a soulaang eng Enquête judiciaire leeft, soll d'Chamber näischt maachen, fir Zäit ze gewannen. Mee d'Chamber huet hir eege Roll an dëser Saach. D'Chamber soll de Contrôle politique vun der Regierung assuréieren. An 't ass net, well d'Justiz am Abléck déi penal Facteuren ënnersicht, dat mir entbonne wäre vun der politescher Kontroll. Interessant ass och, dat d'LSAP seet, Mir hu keng kriminell Energie bei der Madame Dieschbourg festgestallt. Ech mengen, mir si scho wäit an dësem Land, wa mer an enger Situatioun sinn, datt mer soen, mir hunn net genuch kriminell Energie bei engem Minister fonnt. Ech mengen, wann ee schonn esou iwwer e Minister schwätzt, mengen, dann ass en och zeideg fir zréckzetrieden. A fir d'Affär Gaardenhaischen och nach emol lokal ze beliichten, dofir begréissen ech elo den Tun Melchior hei niewent mer. Dat ass e laangjäregen ADR-Member vun der Déifferdenger Sektioun. Moien Tun. Moien Dan. Gutt, wat kanns de eis lo nach enke wierklech aus Déifferdenger Siicht soen zu dëser Affär? Vläicht och, wat elo nach net esou breet getrëppelt gouf an der Press oder nach guer net gewousst ass? Jo, et ass net nëmmen eleng d'Gaardenhaischen. Wat net gewosst war, dat ass, dass en d'lescht Joer den Hierscht Éien d'Gaarden, éien dat Haus geierft huet, e Bësch vun 30 Ar ewech maache gelooss huet an do hannert d'Haischen an d'Zon Natura 2000 eng Terrass ze bauen. An hie seet jo och, hien hätt dat net gewousst, datt dat Natura 2000 Zon ass. Dat kann net sinn, well déi Natura 2000 scho laang ausgezeechent ass. De Prënzebierg. De Prënzebierg, jo. An hien misst, als Buergermeeschter misst hien dat wëssen. An dono huet en ugefaangen, wou en d'Haus geierft hat, huet en ugefaangen un deem Gaardenhaischen ze schaffen, ouni Genehmegung. De Fierschter ass dat, dem Fierschter ass dat opgefall, deen huet e gestéiert, hie misst eng Genehmegung ufroen, an hien huet awer virugefuer a parallel d'Genehmegung ugefrot. A punkto Naturschutz ass den Ex-Buergermeeschter, de grénge Buergermeeschter zu Déifferdeng och scho mol negativ opgefall. Jo, dat stëmmt och. Virun ongeféier 3 Joer, do wollt en an engem Vulleschutzgebitt de PAG ëmänneren, fir Bauterrain ze kréien, fir eng kleng Cité dohinner ze bauen. An do ass en awer vum Mouvement écologique gestéiert ginn. Majo, zum Gléck ass en do gestéiert ginn. Ech soe lo emol Merci fir de Besuch am Studio, Tun, an villäicht bis eng aner Kéier. Ech soen och Merci, Dan. Wéi geet et weider mam Natursite Schëtter Areal um Kierchbierg? Den 10 Hektar groussen Areal mat rare Planzen an Déierenzorte soll am Kader vun engem Plan d'aménagement particulier zum Deel bebaut ginn. E puer 100 Wunnenge sollen hei entstoen. Eng Rëtsch Awunner hunn um Verwaltungsgeriicht am Kader vum Stater PAG dergéint geklot. D'Prozedur leeft nach. Fakt ass, d'Ëmweltministesch huet dëse Summer eng Autorisatioun erausginn, fir um Site sougenannten Débroussaillage-Aarbechten duerchzeféieren. Dat mam Argument, fir de Liewensraum fir d'Schlingnatter ze verbesseren, déi laut Ëmweltministère geschützt an ëmgesidelt muss ginn. Mir ware virun e puer Deeg op der Plaz an hu festgestallt, datt dofir och sëllege schéi Beem hu missen dru gleewen an einfach ëmgehae gi sinn. Eppes wat schonn aussergewéinlech ass Hei handelt et sech virun allem ëm Joerzéngten al Bierken. Eenzel Awunner fäerten elo, datt d'Ëmhae vun de Beem a Wierklechkeet kaum eppes mam Schutz vun der Schlingnatter ze dinn huet, ma éischter, datt et sech ëm eng Zort Viraarbechten handelt, fir alt schonn e Couloir unzeleeën, datt d'Camionen bis op de Schantje kommen. Ronn 2.500 Mënsche waren um leschte Freideg vum September nees op der Strooss, dat am Kader vun enger grouss ugekënnegter Klimamaniff. Ënnert dem Motto Youth Climate Luxembourg sinn déi gréisstendeels jonk Leit dës Kéier vu Vertrieder vun Net-Regierungsorganisatiounen ënnerstëtzt ginn. Alleguerten wëllen se de Planéit retten an d'Regierung gouf op en Neits dorobber opmierksam gemaach, datt Léisunge musse fonnt ginn, fir d'Klimaziler ze erreechen. Och d'ADR ass derfir, awer ouni a Klimahysterie ze verfalen an d'Leit duerch steierlech Moossnamen ze bestrofen. An am Studio begréissen ech elo de Fred Keup, dat ass den ADR-President vum Bezierk Süden. Fred, du bass jo och Geographiesproff. Wéi gesäis du elo generell d'Friday for Future Beweegung a bass du och mol mat Schüler konfrontéiert, déi feelen am Unterrecht dowéinst? Also ech wëll soen, prinzipiell fannen ech dat jo eigentlech eng, eng, an dat muss ee soen, dat ass jo eigentlech eng flott Saach, wann Jonker sech doheem vun hirem Canapé lassloossen, wat hinne jo oft virgeworf gëtt, an da beweegen se sech op d'Strooss a se gi manifestéieren. An et gesäit ee jo och, wann een hinnen nokuckt, si sinn optimistesch, si sinn, si kucke positiv an d'Zukunft. An dat ass eigentlech eppes, wat ee jo, wat mir alleguerte sollen, sollen dann och gutt fannen, egal ëm wat et eigentlech elo geet. Bon, wat mir elo an der, an der Schoul bei eis hunn, mir haten zwou Manifestatiounen, wou d'Schüler opgeruff gi si fir matzemaachen. Et war eng d'lescht Schouljoer, et war elo eng viru kuerzem. Ech muss soen, bei eis am Lycée zu Esch sinn d'Busse komm, fir se sichen ze kommen, an et sinn der ganz wéineg drageklomm. Dat heescht, et ass eigentlech awer trotzdem eppes, wou op jidde Fall bei mir am Lycée an och dat, wat ech vu Proffekolleegen héieren, also déi, déi net an d'Schoul ginn, déi gi meeschtens och net op d'Manifestatioun, déi sëtzen dann doheem. Kann ee vläicht och verstoe bei deene, bei verschiddene Jonken. An dat heescht, 't ass awer net esou, wéi ëmmer gesot gëtt, dass elo all déi Jonk do op d'Strooss ginn. Jo, bass du net awer der Meenung, dass et nach méi dréngend Problemer ginn, wéi den, entre guillemets, ënnert Gänsefisescher mënschegemaachte Klimawandel duerch den CO2? Ech mengen, d'UNO huet dat jo och vir kuerzem an engem Rapport festgestallt, dass et méi dréngend Problemer ginn. Jo, do huet d'UNO och ganz Recht. Muss ee jo wëssen, datt mir am Moment op eiser Äerd, wéi mir sinn, mat ganz ville Leit an ëmmer méi, ëmmer méi eis Biotoper zerstéieren, eis Natur, eis Flora, eis Fauna, Déierenaarten, déi, voilà, déi ausstierwen. An dat ass och zu Lëtzebuerg de Fall. A mir wäerten zu Lëtzebuerg keng Klimaännerung weder ophalen, nach nach ufänken, nach wierklech weiderdreiwen. Mee dat, wat mir emol sollte maachen, dat ass, dass mer kucke fir hei am Land eis Biotoper, eis Ökosystemer ze schützen an opzehalen. Ech mengen, dat ass dat, wat mer am Moment gesinn. Déi Parteien, déi am Moment a Muecht sinn, déi hunn dat jo, déi soen op där enger Säit, si giffe gären eppes maache fir d'Natur, op där anerer Säit gëtt awer hei am Land all Dag zwee Hektar zoubetonéiert. Also mir maachen eng Politik, déi net fir d'Natur ass, an do kéinte mer am Fong schonn eppes änneren, mir als klengt Land Lëtzebuerg, an dat sollte mer maachen. Jo, hoffe mer, dass mer geschwënn eppes änneren, dass sech eppes ännert, och an där Hinsicht am Land. Ech soen Merci dem Fred elo mol fir de Besuch am Studio. Mir gesinn eis bestëmmt nach eng Kéier erëm. Jo, merci och Dan. Bis déi nächst Kéier. A fir eis éischt Emissioun am Kader vun der Rentrée däerf natierlech och den ADR-President net feelen. Dofir begréissen ech elo ganz häerzlech den ADR-President, dat ass nach ëmmer de Jean Schoos. Moien Jean. Moien Dan, ech si frou, datt ech bei der hei si fir d'Rentrée. Jo, an Rentrée, dat heescht fir d'ADR natierlech och parlamentaresch Rentrée, virun allem am Parlament. Déi nei Chamberssessioun ass lancéiert. An, Jang, wat sees du am Fong dozou? Wat ass fir dech och elo, an och sécher fir vill Leit dobaussen, fir d'ADR selwer, einfach dee wichtegste Sujet elo fir dës Rentrée? Majo Dan, mir haten äis Rentrée parlementaire mat allen äise Memberen aus dem Nationalcomité. An dee wichtegste Sujet, dee sech erauskristalliséiert huet, war de Wuesstum, bedingt duerch e Manktum u Wunnraum, bedingt duerch e Manktum u Mobilitéit, bedingt duerch den Zouzuch vu ganz ville Leit all Joer, déi dozou féieren, dass eis Infrastrukturen net méi duerginn, sou dass dat en Haaptsujet war oder dee Sujet eigentlech an der Partei war. Jo, elo interesséiert eis nach, vue dass du jo aus dem medezinesche Beräich kënns, Jang, professionell an Dokter bass, wéi gesäit een do villäicht de Wuesstem? Mat wat kann een am Fong, hues du do vläicht e bëssen eng Visioun? Also dat, wenn een dat vergläiche wëll mat eisem Wuesstum oder mat der Lëtzebuerger Situatioun, da muss een eigentlech sech Lëtzebuerg virstellen wéi e Patient oder wéi eng Persoun, déi en Agrëff bei sech huele loosse wëll, well sech eppes entwéckelt, wat si selwer net méi kontrolléiert. An da schwätzt ee mat sengem Dokter, et schwätzt ee mat engem zweeten Dokter, deen huet eng aner Idee, engem drëtten, engem véierten, eventuell mat sengem Noper, mat sengem Kiné, mat sengem Aptikter oder mat nach enger ganzer Hellewull vu Leit. Dat heescht, dat wat mer brauche fir Lëtzebuerg ass. En Débat iwwert déi Situatioun, wéi mer se haut hunn, en Débat, wou mer als Lëtzebuerg histeiere wëllen, a schlussendlech aus deem Débat soll dann eng Léisung erwuessen, villäicht net dat, wat den éischten Dokter virgeschloen huet, sondern dat, wat deen zweeten, deen drëtten oder eng en Amalgam vun deenen 3 sech dann ergëtt als Léisung. An doriwwer, fanne mir als adr, sollt dann an engem Referendum ofgestëmmt ginn, fir einfach ze weisen, dass och eng Majoritéit vun de Lëtzebuerger hannert deem Wee steet. An dann ass et un der Politik, déi eenzel Jalonen vun deem Wee ze stellen an d'Land och an déi Richtung virunzeféieren. Dat wier äis Opinioun vun enger nohalteger Entwécklung fir Lëtzebuerg, e Lëtzebuerger Wee, dee sécher net esou si ka wéi dee vun der Belsch, vu Frankräich oder vun Däitschland. Esou ass et dann. An der Rei. Mä et bleift einfach ze hoffen, datt mer eng richteg Wuesstemsdebatt elo geschwënn hei am Land kréien. Dat wär wierklech wichteg, fir dat eben ze wëssen, wéi mer an Zukunft solle weider wuessen. Ech soe lo mol Merci fir de Besuch am Studio, Gär geschitt. Jang, an jo, mir gesinn eis bestëmmt geschwënn erëm hei op dëser Plaz. Ëmmer gär. Am September hu mer am Kader vum Nationalcomité vun der adr déi parlamentaresch Rentrée preparéiert. Déi verschidden Themefelder sinn dobäi festgeluecht ginn a mat deementspriechenden Zuelen ënnermauert ginn. Bei der adr aus dem Bezierk Osten war den 22 September eng Méi lass. Dir hutt op hir éischt Hierschtwanderung invitéiert. Zu Manternach op der Gare ass sech getraff ginn an duerno goung den Trëppeltour duerch e wonnerschéint Stéck Natur bei déi sougenannten Traumschleife. An engem Chalet ass eng Paus gemaach ginn mat engem gudde Maufel a killem Gedrénks. Op Invitatioun vun den ADR-Fraen war de Groussrabbiner Alain Nacache zu Besuch an der ADR-Fraktioun an huet do en interessante Virtrag gehalen. Thema war déi aktuell Situatioun vun der jiddescher Gemeinschaft hei zu Lëtzebuerg. Dobäi huet den Här Nacache ënnerstrach, datt d'Judden hei am Land gutt integréiert sinn an hir Situatioun besser ass wéi a villen aneren europäesche Länner. An elo si mer sou lues um Schluss ukomm. Mir weisen Iech nach e weidert Beispill, wéi wéineg déi gréng Politik dozou bäidréit, datt d'Natur hei am Land geschützt gëtt. Enn August sinn eng ganz Rëtsch schéin al Platanen um Boulevard Roosevelt fir den Aménagement vun enger Vëlospist geaffert ginn. A lo soen ech Iech Merci, datt Dir mat derbäi waart. Am Kader vun adr Tëlee proposéiere mir Iech eemol de Mount eng nei Sendung, ëmmer freides um 7 Auer um Dock. Um Internet op adr.lu oder op eiser Facebook-Säit. Zéckt och net, wann Dir wëllt matschaffen bei der adr a gitt Member. Mir brauche motivéiert jonk an eeler Leit, déi eng nohalteg Politik fir d'Land wëlle matgestalten. Dofir mellt Iech. Dat bei enger Partei, déi nach eng éierlech Politik mécht an no beim Bierger ass. Äddi a bis nächst Kéier.